Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruany liŋ ruany ti buɔ̱m buɔ̱m kɛ kui̱ Gambela rɛy wec kä Ethiopia. Banɛ jɛ tok ni kɛ tin kɔn ti ci rɔ̱diɛn la̱t banɛ kulɛ ben kɛ ti thiak ti kɛ ruany ti bɛc bɛc kiɛ kɛ ruany ti buɔ̱m buɔ̱m. Ruac in nhiam banɛ lat la gaat Nuɛr tëë kɔn tëë ca kɛp Amara Fano kä Amara region, gaat tëë wä duel gɔ̱rkä. Tɛmɛ cikɛ cop duel gɔ̱rkä ca lat inɔ. Ca kɛ naŋ duel gɔ̱rkä ca yio̱w tëë kɔn tëë ca lat wä thöpkɛ yio̱w ti 1 million duundɛ ca kulɛ cop ni, ca kulɛ thöp ni 500,000 birr kɛn ca thöp ni kiɛ ki̱n ti ku da̱ŋ dhieec. Kɛn yio̱w tɔ̱ ca kɛ thöp ɛn kɛl mi cɔɔd a lar ɛn tɛmɛ gar tɔ̱ ka rɛy wecin wi̱ni ŋuɔ̱t ɛ bä go̱o̱r kɛ jɛn wä kɛn dee kɛ jiɛn rɛy wecin wi̱ni dee kɛ ben kä Gambela. Kɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ ca thar ŋuani tëë kɔn gua̱a̱th i̱ kap kɛ nath thi̱n ca thar ca jɛ bi go̱r ni wä gulɛ tekɛ nɛy ti tekɛ Gambela ti tekɛ connection kɛ nɛy kɔn ti la ji̱ duaar kä Amara. Kä nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ buny tin kɔn tin te kä Gambela University. Ti ram kɛl mi ca lat mi wut buny kä wut ɛmɔ ram kɛl kä tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn kiɛ tin kɔn tin wa nak gaat, wa gaat Nuɛr wa kɛp kɛ jɛ thɔŋ mi kɛ kap kɛn gaat Nuɛr kɛ rɔ̱diɛn jɛn te Gambela University, jɛn gua̱th dan ti thi̱n. Nɛmɛ kɛl mi go̱o̱r jɛn wä di jɛn a ŋa̱c ɛn wä na thi̱n tɛmɛ go̱o̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ba ram ɛmɔ ba ji̱ thiec kɛ jɛ kumɛ Gambɛl. Ca kumɛ Gambɛl ca thiec ɛn wä dɛr wut ɛmɔ, wut buny kɛn ɛmɔ mi ŋi̱i̱c ɛmɔ. Dee ji̱ thiec kɛ ŋuɔ̱t kiɛ kɛ ta̱a̱ dan tëëkɛ tet kɛ jɛ kɛ tin kɔn ti ci rɔ̱diɛn la̱t. Yio̱w ca kɛ thöp la thuɔ̱k kä jɛn mi kua gaat kuak la luny kɛ jɛ. Nɛmɔ kɛl. Mɔ dɔ̱diɛn canɛ liŋ gua̱a̱th mɛn ɣöö tëëkɛ bar mi ca näk kä Abobo, wec bär kä Anyuak zone. Bar mɔ ca jɛ näk, buɔ̱nyɛ mɔ ca jɛ näk, näk bär, ɛnɔ ɛn buɔ̱nyɛ mɔ. Jɛn ca ku lat ɣöö wa mi ca connect ɛ bär tin kɔn tin wi̱ni ko ram gar mɔ wa tëëkɛ yio̱w. Ɛnɔ. Ca riɛk mɔ ca jɛ lat ɛ kɛn nɛy ti ti ɛ lo̱ mi ca coordinated, mi ci kɛn ɛ thuk ɛn mɔ. Ɛ mi tuɔɔk ɛn mɔ nɛ. Ko ɛn Highlander mɔ mi nak mɔ kä Anyuak zone lɛt ɛ kɛl kɛ bär ɛn wi̱ni. Alo jɛn ta̱a̱ danɔ ci kɛn ram mɔ ci kɛn ɛ näk kɛ jɛ. Ŋot ɛ bä lat kɛ jɛ ɛn ɣöö ba nɛy tɔ̱ ba kɛ go̱r. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti ci comment online ti guic ɛn ɣöö tekɛ tet thi̱n. Tekɛ bar kɛl mi cɔal i̱ John Obi, ɛn wut ɛmɔ wa tekɛ tet thi̱n. Kɛ ɣöö tekɛ comment mi cɛ lar. Comment nɔmɔ cɛ lar ɛn ɣöö nɔ mɛn nɛy ban bi na cuc rɛy kä Gambela. Ɛnɔ kä kɛn it kɔn tin nak buɔ̱nyɛ mɔni. Ku kɛnɛ lɛ lar kɛ kɔr kä mi ci buɔ̱ny mi cɔal a Lem Desta cɛ lar, for how long are we die? Or for how long are we going to die? Kɛ gua̱dan cɛ gɔ̱rɛ. Cu gar mi jiökni yɛn i̱ lɛ yɛn kuakl yɛn ka kual. Lo, which mean that kɛn näk mɔni ɛn buɔ̱ny mɔni. Riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ko ca yɛ ran ca yɛ dee bat. Nɛmɔ kɛl mi cɔɔd lar inɔ. Mɛn dee den gua̱a̱th mɛ ban ruac kɛ ta̱a̱ dan ɛn ci ŋɔ̱ɔ̱r ɛn lat kɛ jɛ, tëë ruac mi ca lat gua̱a̱th mɛ. Ruac mɔ ca jɛ lat ɛn ɣöö rɛy wec, kulɛ rɛy wec kä Oromia region, you know. Ca Oromia region ɛ jɛn kɛn it kɔn thiek ji̱ Gambɛl, kä Gambɛla. Ca kɛ näk nɛy ti cuɔp kɛ jɛn 45 ji̱ duaar tin kɔn ti la Oromia ni bä. Jɛn 45 cu mɛn kuääriɛn ca jɛ näk bä nɛn gua̱a̱th mɔ. Ca kɛ näk kɛn diaal kɛɛl kɛ kuääriɛn rɛy wec mɔ. Gua̱a̱th ran jɛ kɛ thi̱n. Ca kɛ pɛrikä, you know, ca nɛy jɛn 45 cu mɛn kuääriɛn, ca jɛ lat. Ca lat kä news mi cɔal kä Addis Standard, kä ɛn channel mɔ. Ca lat wä ci nɛy tɔ̱ ca kɛ näk kɛ jɛ duaar ni kɛ cɔal kɛ channel. Tɔ̱tɔ̱ kɛ Oromia ni bä ti te dɔr, ti te jɔk Gambɛla dan, lakin kula wä kä tekɛ lo go̱r kɛn wä dee kɛn Addis Ababa dee kɛn a däk. Cikɛ ni jɛn 45, mɛni kuäär dan kɛp gua̱a̱th mɔ, ci kɛn näk kɛn diaal. Nɔmɔ ɛ kɛl mi dɔ̱ŋ dee yɛn a ŋa̱c kä mi dan lɛ rɔɔd rɛy wecin wi̱ni. Gua̱a̱th ɛmɛ mi ku kɔn ben kä tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ce̱tkɛ mɛn pay kɔn la̱t tekɛ kui̱ ŋuɛ̈ni kɔn tin ca kɛp kä Amara region. Kɛn ŋuɛ̈ni ti̱ti̱ go̱rkɛ jɛn ɣöö dee kɛ ben dee wec dee kɛ luny jɔk kä Gambɛla. Kɔn gua̱a̱th mi cɛ lɛ ŋot kɛ mal ɛn anymore, ci mal cɛ rɛ thi̱n. Kɔ mi ba naath ba kä ka̱n lo̱o̱ dee kɛn kɛ moc kɛ riɛk kiɛ dee kɛn kɛ näk kɛ thiec kɛn yio̱w nɔmɔ riɛk mi di̱i̱t. Kɛn ɛ ti ŋäc kɛn ɛn ɣöö ti gaat Amara ti kä Gambɛla. You know, ce̱tkɛ ram dan cia liŋ ɛn ɣöö wa tekɛ ti thi̱n ti kä Gambɛla University. Kä ciɛ jɛn kä ruaadɛ ŋuan kɛn nɛy tɔ. Duŋni ɣöö mi go̱rkɛ jɛn ɣöö ba nɛy tɔ̱ ba kɛ kɛp kä Gambɛla kiɛ bɛ na ruac kɛ kɛ kiɛ bi kumɛ kɛ thiec kɛ nhiam dee gaat Nuääri tin te kä Amara region kä university dee kɛ kɔn luɔc jɔk. Dee nɛy ti dee kulɛ bi kɛp kɛ ɣöö jɛn thia̱k ɛlɔ̱ŋ kɛ yio̱w jakä ni kɛ ka̱n. Dee kɛ yi̱k stress thia̱k ɛlɔ̱ŋ mi thia̱k thia̱k wɛ duŋni ɣöö ca gaat tɔ ca ram nɛy ti ca kɛ dee go̱r ni ɣöö dee kɛ käp ɛn tämɛ. Kä jɛn ɔ ti ni ti tek ŋot gaat Nuɛr ŋot kɛn kä university. Kui̱ kɔn mɔ dee kɛn lɛt kä mɔ dee gaat ti dee kɔn ben, dee nɛy ti dee kulɛ thiec. Nɔmɔ jɛn an go̱r ni ɣöö dee nyuak yɛ kɛl kɛ ta̱a̱ tin kɔn dee la̱t kɛ rɔ tin kä Gambela. Gambela ci wen jɛn rɛy mal kä tämɛ ŋotdɛ cɛ wä kɛl, ŋotdɛ riɛk tekɛ thi̱n. Jɛn an da̱a̱n go̱r ni ɣöö dee nyuak yɛ kɛl kɛ ta̱a̱ da̱a̱n cu ŋuan rɔ in la̱t kɛ jɛ, ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.